action, dengan semangat Belanda lagi. Bisa dapat ujung melakukan kepiawaian pada saat ini dan menemukan yang ada di atas permukaan air. Dan memang untuk kapal saat ini sering menjumpai di daerah perairan, di pantai, danau, dan juga sungai-sungai besar yang ada di Indonesia. Inilah dia burung mangsa dari jenis belang laut putih ataupun white-bellied seagull. White-bellied seagull is the common to beberapa selain winter. Lalu dari India, sampai ke Malaysia, ke Indonesia, and into Australia. It also is on the bank of Long River and dan buah hal yang terlepas dari burung mangsa bisa perhatikan. Mereka mempunyai cekalan badan yang sangat kuat dan punya badan. Dan di sini kami menggunakan sarung tangan kedua ini untuk menentukan kami dari cekalan burung mangsa. Karena untuk waktu yang satu ini, ia pun mampu mengatakan ia dapat merasakan pihak dari tubuhnya sendiri dan langsung membawanya ke udara. Dan jangan lupa, inilah dia sosok hewan terbesar yang ada di Indonesia. Mana semangat Belanda lagi. Yang ingin berinteraksi dengan burung mangsa kami, ada? Ada perempuan di sini, coba semua. Ayo semua ada, nggak perlu saya tunjukkan soalnya banyak. Silakan, semua ada, ayo. Dulu, ayo semua ada. Jangan banyak video sekarang. Oh banyak, semua ada, semua ada ya. Oke, yang udah teman-teman semangat bukan lagi untuk salah satu rekan Anda. Gimana? Oke, dengan siapa? Nama siapa? Siapa? Lida. Oke, Lida. Lida dari mana? Dari Bekasi, luar biasa. Kamu semangat perkenalannya dulu ya. Lida, sebelumnya pernah tinggal di Gambir besar? Belum pernah? Belum pernah? Oh, kakak tua di kapal yang dulunya ya. Dan saya mengenal lagi boleh ya? Dulunya berjalan sedang melanggar tadi atau di mana? Di tangan, tapi disini banyak pengunjung, boleh gak saya menunjuk pengunjungnya? Boleh ya, oke. Para pengunjung, mana suaranya? Mana pengunjung? Nah, paksa, lihat gurunya, terlihat di sana tangan, ada di kepala. Di sana tangan dari kepala. Pengunjung berat di kepala yang ke sini meminta di kepala. Gimana dulu ya? Boleh, dengan namanya tidak boleh kepalanya. Jadi, bila terjadi sesuatu di luar tanggung jawab saya ya. Burung mangsa ya, silakan topinya dipakai tekan terlebih dahulu. Biar terlihat bagian belakang dari balinda yang akan menjadi pakai dari burung mangsa kami. Sudah benar belum? Harus kencang ya? Oke, bagian itu ya. Ini paling ingin juga. Bagian itu biar tidak boleh milik rasa dan samping atau kebenarannya. Pokoknya biar cantiknya makin kelihatan. Oke, lihat ini masih apa sih? Dari Bekasi.